Nawr da i chi. Wel, heddi dwi'n gwneud selsig morganwg, sef reseit syml iawn, fel arfer, dwi wastad yn gwneud pethau syml iawn, gyda brwsio'n bara, caws, cennin, moron a persli. Mae'r reseit yn hynod o hawdd i wneud. So beth gyntaf sydd eisiau wneud, mae gen i brwsio'n bara fan hyn, wy'n rhoi 2 lwy fwrdd i'r neilltu. Os gael weid, Sian, hynod o hawdd, ond hynod o flasus. Wel, ie, wrth gwrs. I ni'n fans o selsig morganwg gyda ni rwan. Gobeithio, gawn ni weld. So mae brwsio'n bara 'da fi. Wedyn, wy'n ychwanegu cennin. Wi hefyd yn ychwanegu yn bach o foron. Mae hwn yn reseit sydd wedi datblygu dros y blynydde. Achos caws a brwsio'n bara yw'r prif gynhwysion. So caws fan hyn, a wedyn parsli roi digon o liw. Ie, unrhyw gaws, Sian? Wel, dwi wedi defnyddio caws cadog, unrhyw fath o cheddar, sy'n ni'n meddwl. Dwi wedi trial efo halloumi. Mae hefyd yn gweithio neis iawn gyda halloumi. Unrhyw gaws sy'n toddi neis. Ffili neis. Dwi wedi cael gyda Cerffili, mae'n rhaid dweud. A be fi'n hoffi, Sian, allan nhw fod unrhyw maint, bach neu mawr, trwchus? Dwi'n neud teulu. Dwi'n mynd masterchef, sa'n nhw'n i gyd yr un peth. So fi'n neud mam, dad a plant bach hefyd. So ni'n cymysgu hwn at ei gilydd. So brwsio'n bara, cennin, moron, parsli. Dwi drwy halen a pupur i fewn. A wedyn ni, i ddod â popeth at ei gilydd, mae wy 'da fi. So, torri'r wy. A wedyn ni, dwi'n ychwanegu 1 llwy de o fwstad calon lan. Ar ôl buddugoliaeth. Ie, bach o dan. Bach o ddathlu. A mae angen bach mwy ar gyfer y penwythnos mas yn ni'n dweud. So, bach o fwstad i fewn gyda'r wyau. A doedd yr wy yma ddim yn fawr iawn, felly dwi hefyd yn mynd i roi yn bach o lath. Syniad da. Ie, neud yr hylif bach yn fwy, yn dyfe? So, rhoi hwn i fewn. O, mae yna rhyw liw eitha cyfoethog iddo fe erbyn hyn, yn dos? Ti wedi gwneud oed yna yn y blaen? Fi heb wneud nhw fy hun, Rodri, ond fe ai'r deli nôl yng Nghaerdydd. Efon. O, dwi'n gwybod. Efon, credu bod ti wedi gweithio beth. Gain, cyn-cynno weithiau. So, wi jyst yn cadw eto 1 llwy fwrdd o hwn, o'r gymysgedd. A wedyn mae popeth arall yn mynd i fewn. Dwi'n ni wybod nawr yn y man pam bod angen cadw chydig yn y bolen. A cymysgu hwn. So fydd hwn yn dod â popeth at ei gilydd. A mae'r reseit yn draddodiadol, o'n i'n sôn am y caws morganwg oedd yn cael ei ddefnyddio. Mi oedd yna fryd o wartheg yn morganwg, a'r llath yn wych ar gyfer caws, a caws morganwg oedd e, a felly hwnna oedd yn cael ei ddefnyddio. Erbyn heddiw, dyw'r caws ddim yn bodoli bellach, a mae pobl yn gweud defnyddio caws cyffili. Dwi'n ffindio caws cyffili yn cweit yn ddigon cry, ond mi allwch chi ddefnyddio unrhyw fath o gaws. Wedyn, defnyddiwch llaw i ddod â popeth at ei gilydd. Mae'n dod at ei gilydd yn dwt neis hynna, Sian. Os na, ychwanegu yn bach o lath. Dwi'n neud gweithdai coginio efo pobl sy'n dod i ddysgu Saesneg yn Gaerdydd, o China maen nhw'n dod. Ac yn i wneud gweithdai coginio gyda nhw. Ac wrth gwrs yn China, dyn nhw'n bwyta lot o gaws, ddim yn bwyta lot o fara. So mae gwynebau nhw tra bod ni'n neud... Yn bictiwr, dwi'n siŵr. A mae'r mwstad, wel, mae gwynebau nhw yn arogli'r mwstad, yn bictiwr. Ond maen nhw yn dwlu ar y reseit. Dwlu arno fe. So unwaith bod hwn wedi dod at ei gilydd, ni'n mynd i dorri nhw nawr yn siap selsig. Coni. So, bach yn siomedig i bobl sy'n licio caws, licio cig, achos dos dim cig yn y selsig yma. Ie, ond be na i weithiau, ychwanegu gai ambell i dafell o ham wrth yr ochr? Neu rhoi cig moch falle. Os ych chi'n neud nhw, chi'n rhoi mewn be bynnag sy'n cymryd y ffansi. Bach o gig moch yn hollol. Bach o gig moch yn neis, ydw? Gweini nhw gyda bach o gig moch yn neis iawn. Ond sy'n eisiau cig yn nhw, mae'n rhaid i weid, chos oedd mis Ionawr yn dod e figaniwr un o rhywbeth. So, so mae'r llysiau, dwi'n rhoi bach fwy o lysiau nag o gaws. Ond ie, mae fyny chi, unrhyw reseit sawrus, gadwch chi just defnyddio beth i chi moyn, beth sy'n rôl yn yr oergell falle. So fi'n neud siapiau gwahanol nawr o salsig. Seis bach neis hwnna fyd. Yndyn. A fi'n licio mae'r persli a'r cennin yn rhoi lliw neis iddyn nhw. A hefyd, o ran y plant y pethau, os dyn nhw'n rhoi sy'n ffans o lysiau ag ati, mae'n ffordd neis i dwlu nhw mewn yn gydd, yn dwi? O'n i'n lot gyda bechgyn. A beth yw'r cam nesaf wedyn, Sian, ar ôl bod rhain wedi cael ei rolio? Na bod hwnna, dyna ddechrau rhain. So, ni wedi cadw rhain. So, ni'n rhoi hwn yn yr wy. Yn yr wy bach ychwanegol yna, ie. A wedyn, yn y brwsio'n bara. Ni'n rhoi bach o lath yn hwnna.
A jyst gorchuddio y selsig wedyn ni. A wedyn byddwn nhw'n barod i... Wy'n rhoi nhw'n yr hewgell, o'r oergell, jyst am hanner awr os oes amser. O, reit. I glynu pethau fe? Ie, fel bod nhw ddim yn torri tra bod nhw'n coginio. Ond na fe, so ni jyst cadw i fynd, nes bod... Edrych mwy fel selsig morganog. So ie, fel ni'n gweud, unrhyw fath o gaws, o'n i'n cael hwyl gyda'r myfyrwyr o China, achos caws Llandyrnog, o'n i'n defnyddio, o'n i'n trio gweud Llandyrnog, wel. Oh, so difficult, your language. O'n i'n gweud bod Cymraeg fel Rwsieg. So wedyn, fel o'ch chi'n sôn, ar ôl yn dod allan o'r oergell, a ffrio nhw wedyn, ie? A wedyn, ffrio nhw pan ddech chi nhw. Gyrru. A ni ffrio nhw nes ymlaen. Edrych mlaen i flasu nhw'n fawr iawn. Diolch, Sian.